Dobar dan, dobrodošli u Moskvi. Ovo je kao druga država, Skopje rastura. Pa sonce se vidime pred vas. Da me dođe, dobro najdo. Kako si mi? Mislim se bilo dana. Oni su ovo kao Kako si ti? Ja, baš mi je drago što je dobar svi. Dobar dan. Dobar dan. Super, da vidime. Nikad prvo ovdje da dojdeme, pa posle drugi od mora. Културата ви не представяме какво е кажела машината за шиене, а воедно и апсатно да кажем на последният на нивната борба. Едното пътешествие изкористованите Pa bi se vika, magičan konec. магичен конец е. Volim da živeš u toj da spaniš do toga. Ja imam sreće da пътувам доста често надвор, да ме викат на някакви интернационални симпозиуми. И на този начин с комуникация с цял свет успявах да е A ovdje živeš, celo vreme? Да живеем до Скопje. Трябваше да го правим тук на отбора. Ne, moram. Nemoj samo da me vrećaš, molim te. Hvala.